Asıl men şimdi bir söz qaçırdım, pezemek dep, kerçekten de öyle olar. Başta işğal eteler, basıp alalar, ordularını, askerlerini kirseteler. Soñ faal insanlarnı Qırımdan tışqa itep çıqaralar ya da ile bir vaziyetke qoyalar, adamlar ketmege mecbur. Qalğanları da çeşit türlü Rusiye qanunlarına köre statyalardan apishanege atmağa tırışalar. Bütün faal insanların ele etip ağzını qapatıp suslandırmağa tırışalar. Bu 200 adamnıñ toqtatqanları da büyük bir cinayet. Asıl olarnıñ qanunlarına köre o yerde, o yañı köpürde bir türlü sıñır yoq. Olarnıñ qanunlarına köre. Bizim qanunlarımıznıñ, Ukraina qanunlarına köre anda sıñır olmaq borclu. Özleri sıñırını yoq ettiler ve şimdi bu yerde toqtatalar tek bizim semetdeşlerin mahkemege ketken soylarını. Ve 8-10 saat tutıp qaytaralar artqa. Kene de 50-60 adam keçip mahkemede de temsilcilik yaptılar, mahkemede iştirak ettiler ve bu qaytqanları da qahraman kibi qayttılar, urulğan kibi degil. Bugün çıqqanları da kene qahramanlıq. Qırımda şimdiki vaziyette Sovet ministrov binasını aldına çıqmaq men qahramanlıq dep sayam.